وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته وجميع صحبه الكرامة وإلى الله جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة وجميع الأمريكا مشارق الأرض ومغاربها خصوصا لله سيدنا سيدنا علي بن أبي طالب سيدنا حسن وسلم علي زين العابدين وسلم زين البغدادي وإلى الإمام أبو حنيفة مالك الشافعي أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري أبو منصور ماتريدي وإلى الإمام حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح الإمام سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر جيلاني وشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد سلمان الباني وشيخ محمد علي الشيخ بن عبد الله شيخ عبد البنجري وشيخ محمد Syekh Muhammad Armiji Salih Mahfuz Al-Banjari Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Musa Syekh Muhammad Armiji Syekh Muhammad Armiji Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Syekh Dawud bin Syekh Syekh Wadallah lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini bihaulillah wa quwatillah wa iradatillah wa biiznillah wa biilmillah kita ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia, dan insyaallah kita sama-sama kembali belajar akan ilmu agama. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita dan belajar kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina
Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar kepada musannif pengarang kitab Ad-Durrus Samin di halaman 35. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarih biddaraini amin. Dan lagi pula, jikalau kita kita ulang sedikit, qiraah dan tilawah itu kalamullah yang qadim, niscaya jadi baharu kalamullah ketika engkau baca dengan lidahmu. Misalnya kita membaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, ini qiraah ngarannya, tilawah ngarannya. Nah, mun kita kata qiraah tilawah ini kalamullah nang kadim jadi baharu kalamullah ini ketika kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin di lidah kita nih, karena masuk kalamullah pada lidahmu, iyalah berarti kalamullah masuk di lidah kita kayak itu. Dan jikalau masuk kalamullah pada lidahmu, niscaya masuk pula Allah pada lidahmu, karena tiada dapat bercerai sifat dengan zat. Sifat lawan zat itu kada kau terpisah, nya kada berpisah sifat lawan zat itu. Nah, an amuninya kalamullah nitu, nah qiraah dan tilawah nitu tadi disebut kalamullah nang kadim, baharu menjadinya mun kita ketika membaca Quran tuh. Nah, dan telah muwafaqatlah segala ulama kalamullah tiada berdiri pada dua zat. Kalamullah ini kada berdiri kepada dua zat, di diri Tuhan lawan di diri Bang Baharu ini kada mungkin. Nah, dan tiada berkata-kata dengan dia dua orang yang berkata-kata, kada berkata-kata ia dengan dua orang nang berkata-kata. Tiada berkata-kata dengan kalamullah melainkan Allah jua. Nah kayak itu aja tah, kada ada nang kada ada nang berkata-kata dengan kalamullah melainkan Allah jua. Lalu kayak apa? Lalu ujar musannif, maka adalah nisbah tilawah dan qiraah itu dinisbahkan nisbi. Nah, dinisbahkan ya. Tilawah dan qiraah itu bagi Allah seperti nisbah bayang-bayang dengan umpama yang punya bayang-bayang. Bayang-bayang umpama nang punya bayang-bayang. Maka barang siapa berkata bayang-bayang itulah yang punya bayang-bayang, niscaya dikatanya tilawah itu kalamullah. Ini siapa ujar sidin? Ini dinisbahkan tadi, bayang-bayang lawan nang punya bayang-bayang. Ada kita orang Banjar humbayang. Nah, ujar bahasa orang Banjar nih. Jadi nisbah tilawah dan qiraah itu bagi Allah seperti nisbah bayang-bayang dengan umpama yang punya bayang-bayang. Maka ujar sidin, barang siapa nang berkata bayang-bayang itulah yang punya bayang-bayang, niscaya dikatanya tilawah itu kalamullah. Dan barang siapa mengata bayang-bayang itu lain daripada yang punya bayang-bayang, hanya ia bayang yang mempunyai bayang-bayang, niscaya dikata tilawah itu menunjukkan kalamullah jua. Maka muwafakat segala ahlu sunnah mengatakan Quran itu kalamullah.
Ini ittifaq sudah. Quran itu kalamullah. Kalamullah namanya kalamullah nang kadim, bukan ia makhluk. Sekali lagi, Al-Quran itu kalamullah nang kadim, bukan ia makhluk. Kenapa bisa demikian? Sebab takut memberi waham, memberi anggapan, memberi sangkaan di dalam hati dikata Quran baharu. Jadi kalamullah baharu, maka jadi kafir. Ini siapa nama madahakan? Kalamullah ini baharu. Ini menggelincirkan juga akan iman. Kasih memadahkan kalamullah baharu jadi kafir orangnya. Maka diitlakkan, dimutlakkan, dinyatakan, dimurnikan kata nang menunjukkan atas kalamullah, dikatakan kalamullah. Sebab takut waham, sebab takut anggapan nang kayak ini nih, itulah jasidin. Paham ya kalau leh? Jadi nangaran bayang lawan nang ampun bayang tuh kakak berpisah kada. Cuma jangan bayang aku nang isi bayang, jangan bayangnya bayang juga. Nah, cuma dipadahkan bersatu tiada pisah, dipadahkan berpisah. Tiada kadada babayangan namun nang kadada nang ampun bayang makanya juga semalam apa? Bila kita tuh sudah tahu hari itu kada melihat lagi bayangan seorang nang bayannya sudah bulik bayar bangun guring ada lagi bayang Sunda jalan ya ini bujuran. Jadi bila bangun guring itu angkat-angkat hado tangan bayangan mila ilat dilangkongakan ya kalalangitan pina berasa gelianan aja masih ini cuma bila ingat nang kayak ini aja insyaallah kada mati. Jujuran kada mati bungnya ingat mati kada bakalan mati insyaallah. Harap kalau jadi amalan panjang umur itu apa? Ingat mati. Bila ingat aja mati, insya Allah panjang umur masih. Besok ingat pulang mati, panjang pulang umur. Ingat pulang, sejam-jam tuh ingat mati, sejam-jam seberapa jam ingat mati. Kada bakal mati. Nyenang mati nih tuh kada ingat nah itu mau mati. Dia ingat lagi di mati. Berapa itu parak lawan halabiohan itu dah. Itu dah. Artinya orang mati itu kalau lagi ingat mati. Nang kau ingat mati itu orang hidup nang itu aja tah. Lihat. Punya hidup aja kau wajar ingat leh. Itu nah. Ya Allah, minuman dulu kita wadainya pinama hijau-hijau. Ayo Pak Abdullah sinaparin ayo bian nggih berataan ayo bismillah. Bah bila minum kopi ini asa sugih udah sugih dah alhamdulillah, nikmat Tuhan deh ya Allah. Mana lagi nak kita dustakan nih nikmat sidin nih, saban detik saban saat nikmat Tuhan itu lawan di kita nih. Satu detik aja nikmat Tuhan tuh lapas lawan di kita, udah out kita nih. Nah parantara nikmat Tuhan tuh ya Nabi Muhammad tak. Parantara nikmat Tuhan tuh lawan kita nih sampai itu Nabi Muhammad. Nah Allahul mu'ti wa ana qasim, kata Nabi. Allah nang memberi tapi aku nang bagi. Aku nang membagi. Maka kunyah Nabi itu Abul Qasim. Jadi amun kita tuh merasa diberi Allah nikmat, nah ini syukur juga mesti lawan Nabi, parantara Nabi kita nih dapat nikmat.
Jadi wasilah. Kalau Allah aja memberikan nikmatnya lawan di kita ada wasilahnya, perantara kekasihnya Muhammad. Nah, ke itu juga kita berpinta. Jangan kada perantara Nabi Muhammad, jangan pina iya. Berpinta tuh harap benar, modelnya tuh nak kawal langsung lawan Tuhan. Nah, udah nah puji dulu Nabi, baparantara Nabi, ya Allah berkat Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulun hendak nang ini istajib doana ya Allah, kabulkan doa kami ya Allah berkat Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kada ada alasan doa itu tertolak. Hebatnya salawat nih. Nah, tuh orang nang sadar berkatna Nabi. Kita dudukan kayak ini nah dah berkat Nabi aja semuaan. Apalagi ini bulan Maulid kalau sudah nih, iya kah? Bulan Maulid. Nah, bulan Maulid ini amaliyahnya pertama banyak beristighfar. Banyak kita lupa lawan Allah, banyak kita lalai lawan Rasulullah. Ini disuruh banyak beristighfar. Banyak ucap zikir la ilaha illallah, banyak bersalawat lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabiul Awal sudahan Tuhan ampun anuan putaranna detik, menit, jam, hari, minggu, bulan, tahun pulang. Kawai kalau sudah manuakan jadi nangaran bayang itu kada terpisah lawan nang punya bayang. Jadi siapa ujar sidin nang berkata bayang-bayang itulah nang punya bayang, niscaya dikatanya tilawah itu kalamullah. Ini siapa nang bepandir kene? Artinya mama beanggapan tuh inya ujarnya bayang-bayang itulah nang punya bayang. Tuh dikata tilawah. Nah, tilawah neng itu kiraah nito kalamullah. Dan siapa pulang nang mengata bayang-bayang itu lain daripada nang punya bayang-bayang. Bayang itu bayang itu lain daripada nang punya bayang. Nangaran bayang tuh lain lawan nang punya bayang. Hanya ia bayang yang mempunyai bayang-bayang. Hanya bayang yang mempunyai bayang-bayang. Niscaya dikata tilawah itu menunjukkan kalamullah juga. Nah gitu tah. Nah, sama. Nah, tilawah itu menunjukkan kalamullah juga. Maka muafakat segala ahlu sunnah mengatakan Quran itu kalamullah nang kadim, bukan ia makhluk. Kenapa? Tadi sebab takut memberi anggapan sangkaan jika dikata Quran itu baharu jadi kalamullah baharu, maka jadi kafir orang ini. Nah, maka dimutlakkan, dimurnikan. Kata nang menunjukkan atas kalamullah dikatakan kalamullah sebab takut waham itu. Nah ini nih. Nah, ketahui oleh mujarsidin, apabila engkau dengar, kita ini mendengar kalamullah daripada manusia. Kalamullah ini ditilawah, dibaca Bismillahirrahmanirrahim wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Misalnya nih kita mendengar kalamullah dibaca ujar sini. Apabila engkau dengar kalamullah daripada manusia, niscaya engkau dengar dengan matlu dan makru. Dan apabila engkau dengar daripada Allah pada akhirat, engkau dengar tiada makruhnya. Nah, namunnya di dunia kita mendengar ada makruhnya. Nah, ada nang membacanya. Nah,
Namun di akhirat, nah, engkau dengar tiada makruh dan tiada matlu, maka Quran itu kembali. Quran itu kembali, yakni dikata pada hak manusia itu kepada tilawah, dan pada hak Allah maha suci daripada tilawah dan qiraah. Nah itu nana. Bilanya lawan manusia, kalamullah itu jadinya qiraah dan tilawah. Nah, tapi kena bilanya kepada hak Allah maha suci daripada tilawah dan qiraah. Lalu ada kena kan Nabi baca surah Taha, kalau kena tuh kena di surga. Nah, di surga nih. Nah, dan maha suci lah kalau tilawah. Nah, pada hak Allah tadi maha suci daripada tilawah dan qiraah, dan maha suci daripada huruf dan bersuara pada logat. Dan bahwasanya Allah Ta'ala apabila berkata-kata tiada berkata dengan lapas dan tiada berkata dengan huruf. Ini Allah bila berkata-kata kada berkata dengan lapas, kada berkata dengan huruf. Dan kalamullah itu sifatnya, kalam kan sifatnya kita belajar sudah, wujud, kidam, baka, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kalau masuk dalam sebutan sifat 20 berarti kalam ini sifatnya Allah. Nah, nang satu, nang mana sifat Allah nang satu ini berdiri pada zatnya. Sifat Allah nang esa ini berdiri kepada zatnya selama-lamanya. Dan dipaham daripadanya amar, dipahami ini ada perintah, ada nahi, larangan, ada wa'dun, ada wa'id, ada ancaman, ada ganjaran, ini kan janji ganjaran, janji pahala, janji ancaman, janji siksa, dan targhib dan tarhib dan lainnya. Itu di dalam, nah di dalam apa? Daripada perintah, larangan itu kalamullah. Nah, dan tiada dikata Arab, kada dikata Arab. Dan jikalau Arabi niscaya adalah dinamakan suatu bahasa. Kalamullah itu kada Arab. Nah, itu nah. Punya dikatakan Arab maka jadi bahasa daripada beberapa logat, daripada beberapa bahasa. Maka dinamakan nang turun dengan logat Arabi itu ngarannya Al-Quran, dan dengan logat Ibrani itu ngarannya Taurat, dan jika dengan logat Syriani dinamakan Injil, dan jika dengan logat Qibti dinamakan dengan kitab Zabur gitu. Nah, maka dinamakan kalamullah sekalian yang itu lugawiyah ngarannya. Nah lugawiyah istilahiyah juga, bukan hakiki. Lain nang hakiki ini istilahi lawan lugawi aja, istilah dan bahasa aja. Nah, maka nang masyhur ujar sini, kalamullah itu makna yang qadim dan Quran itu lapas yang hadas. Nah, itu kesimpulannya. Nah, kalamullah itu makna yang qadim dan Quran itu pada lapas yang hadas, lapas yang baharu. Jadi Quran itu makna yang qadim. Nah, kalamullah tuh makna yang qadim, Quran itu pada lapas yang hadas. Jadi kalamullah makna yang qadim, kalamullah nih makna yang qadim, sedangkan Quran itu lapas yang hadas, lapas yang baharu. Dan jika ada keduanya itu dikatakan atas lapas dan makna, atas halan bersekutu sekalipun, nah walaupun langkah ini, maka bersalahan nama itu sebab bersalahan lapas logatnya jua. Maka kalamullah itu satu jua. Misal umpama pinang di sini, nah pada bahasa Melayu, nah pinang atau nah karai, nah bahasa Pelehare
bahasa kampung amun kah abarabe ngarannya bilungka. Kalau ka kota ngarannya timun. Nah itu tah pamela lah amun kah wadah ulun tuh cari timun bisa kada paham banyak bang tuha, tapi mencari bilungka bah tahu banget bahasanya kan kalau tah udah minta tah. Bahasanya aja maknanya sama. Maka bersalahan nama itu sebab bersalahan lapas jua. Nah, maka hakikatnya yang dinamakan itu satu jua, yaitu nah bilungka tadi atau karai atau napa timun. Demikianlah kita pahamakan. Nah itu telah maka arti ta'alluq ia kepada yang wajib, yakni menunjukkan atas nang wajib, seperti firman Allah Ta'ala bilanya kalamullah tu ta'alluq kepada nang wajib ya nang kaya firman Allah Ta'ala tu anallah la ilaha illa ana. Ini kalamullah nang ta'alluq kepada nang wajib. Nah ujar Tuhan aku Allah, tiada Tuhan melainkan aku. Nah ini ta'alluq kepada nang wajib. Dia nang anallah la ilaha illa ana, aku Allah ujar Tuhan, kada ada Tuhan lain pada aku. Dan ta'alluq kepada nang mustahil seperti firman-Nya innallaha salisus salasah. Nah itu dah kata orang Nasrani bahwasanya Allah Ta'ala nang menigakan bagi nang tiga. Nah dan atas yang harus itu yaitu seperti firman Allah Ta'ala. Nah kalamullah nih menunjukkan nang mustahil ya orang Nasrani madahakan. Nah Allah itu lah tiga daripada nang tiga. Allah Ta'ala nang menigakan bagi nang tiga. Ujian Nasrani Allah tuh Tuhan tuh talo. Nah itu jadi menigakan bagi nang tiga. Innallaha salisus salasah. Amun inya kalamullah berta'alluq lawan nang harus napa? Tadi kan nang mustahil. Nah Allah ini menigakan bagi nang Tuhan nang tiga. Amun inya nang wajib tadi anallahu ja Tuhan la ilaha illa ana, ini ta'alluq nang wajib. Amunnya ta'alluq lawan nang harus napa firman Allah Ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aku ujar Tuhan nang maulah kalian, aku juga nang maulahkan gawian kalian. Harus sejalan Tuhan nang diulahkan gawiannya kau oleh Tuhan kadakah terserah sidin ya, karena harus sejalan sidin. Ini firman sidin. Ini kalamullah ta'alluq dengan nang harus. Dan adalah bagi kalam itu suatu ta'alluq juga, yaitu tanjizi qadim. Tetapi kata Asy'ari baginya dua ta'alluq. Pertama suluhi qadim dengan i'tibar surah, dan tegah dahulu daripada ada mukhatab dengan keduanya. Dan kedua tanzizi hadas, yaitu kemudian daripada wujud mereka dengan i'tibar keduanya. Faidah segala kitab turun dari langit dan turun dengan bahasa Arab, kemudian diterjemahkan tiap-tiap nabi, maka umatnya dengan diterjemahkan oleh nabi bagi umatnya dengan lisannya, dan Jibril mendengar ia akan kalamullah dengan kada berhuruf dan kada bersuara. Maka Jibril nih nama terjemahkan siapa? Ya nabi rasulnya tadi. Maka dipaham daripadanya makna Quran dan menyuruh Allah Ta'ala mengambil lapasnya daripada lauhil mahfuz dengan wasitah Israfil. Jadi Quran ini namanya Allah Ta'ala menyuruh mengambil lapasnya daripada lauhul mahfuz dengan wasitah Israfil, perantara Israfil. Maka adalah tiap-tiap huruf daripada segala huruf Quran pada lauh mahfuz itu. Setiap huruf daripada huruf Quran itu dari lauhil mahfuz itu. Nah, di mana? Nah, itu dah ada mengatakan Jabal Qaf.
dan di bawah tiap-tiap huruf itu beberapa makna nang tiada meliputi dengan dia melainkan Allah Ta'ala. Nah, Allah Ta'ala juga nang tahu nih. Maka jadilah lapas dan makna turun atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mengambil malaikat Jibril daripada Lauhul Mahfuz dan diimlakan, didiktiakan atas Nabi seperti ya didiktinya malaikat yang di dalam Baitul Izzah pada langit dunia. Maka menyebutkan mereka itu dalam suhuf mereka itu. Kemudian apabila berkehendak Allah Ta'ala menurunkan suatu daripadanya kepada Nabi, berkata Allah akan dia dengan tiada berhuruf dan tiada bersuara. Maka dipaham daripada kalamnya bahwa diturunkan daripada kadar yang tertentu. Kemudian maka menyuruh Allah akan malaikat Israfil pula dengan menengahi Lauhul Mahfuz bahwa diturunkan dengan kadarnya. Maka diturunkan sedikit-sedikit atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hingga habis dalam 23 tahun. Memang sekaligus kan kita faidah. Bermula pertama-tama orang yang memula mengata Quran itu makhluk adalah Ahmad bin Abu Daud. Maka dijatuhkan kepada Ma'mun Khalifah Baghdad. Maka ia melokakan perkataannya itu, maka melihat katanya sebenarnya, maka mengikut Ma'mun, maka disuruh kepada segala negeri Baghdad di segeri yang di bawah perintahnya suruh mengata dengan makhluk Al-Quran. Maka tiap-tiap orang yang kada mau mengatakan akan mengucapkan Al-Quran itu makhluk, dibunuhnya. Maka mengambil dalil mereka itu dengan firman Allah Ta'ala, inna ja'alna Qur'anan Arabiyya. Nah itu bahwasanya kami jadikan akan dia Quran itu bahasa Arab. Maka tiap-tiap yang dijadikan ya, maka sanyatalah ia makhluk. Dalilnya ini kisahnya nih, maulaulah. Maka setengah ulama mengikut ia sebab takut, dan setengahnya kada ikut. Maka disakiti akan dia, setengah dibunuh, setengahnya dipenjara. Maka yang mengikut diberi beberapa pemberian. Maka nang tinggal kada ikut adalah Imam Ahmad bin Hambal, dia tiada mengikut. Maka hendaklah Sidin itu hendak dibunuh akan Imam Ahmad bin Hambal. Maka sampai kabar kepada Sidin, maka Sidin meminta doa kepada Allah. Maka tiada sampai pagi-pagi hari melainkan didengar berteriak pada rumah Ma'mun. Maka datang khadamnya, padahal ia berkata, telah benar Imam Ahmad mengatakan Al-Quran itu kalamullah ghairu makhluk. Sanya mati Amirul Mukminin, imbahnya mati, maka diganti akan dia Mu'tasim billah. Nah Muhammad saudara Ma'mun, maka dipaksakan pulang akan dia, suruh mengata dengan Quran itu makhluk. Maka diserukan Ahmad bin Hambal kepada munazarah. Maka munazarah Ahmad bin Hambal dengan Ahmad bin Abi Daud tadi. Maka kalah Ahmad bin Abi Daud tadi. Maka dikarasi suruh mengikut akan kata dengan apa? Tatap Quran itu makhluk. Maka tiada ia mengikut. Maka disuruh pukul, maka dipukul kira-kira 15 kali. Maka putuslah tali sirwal Sidin, tali salawar Imam Ahmad bin Hambal. Maka jatuh sirwalnya. Maka memandang Ahmad bin Hambal kepada langit, maka tiada sempurna bacaannya melainkan keluar tangan emas yang mengangkatkan sirwalnya, mengangkatkan salawar Sidin. Maka tatkala melihat segala manusia yang demikian itu, maka mencita bahwa hendak mendatangkan akan membunuh Mu'tasim. Maka disuruh berhenti daripada memukulkan dia. Maka dibawa kepada penjara. Maka duduk ia di dalam penjara kira-kira 8 bulan. 8 bulan Imam Ahmad bin Hambal itu penjara. Nah, karena mempertahankan bahwasanya pendapat Sidin Al-Quran itu kalamullah, bukan Al-Quran itu makhluk. Adanya yang memedahkan makhluk tuh ya nang kisah dalil nih ini nih. Nah, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Nang aran kami jadikan Quran itu bahasa Arab, setiap bahasa aja itu baharu. Nah, maka Quran itu makhluk, jadi harus mengatakan Quran itu makhluk. Tadi kan ujar ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dikhawatirkan anggapan gena nyaman pahamannya lawan di kita bayang lawan nang umpama nang beisi bayang kan gitu tadi.
Nah, binyanti olah dibaca Al-Quran itu dah menunjukkan kan yang punya bayang itu nah. Maka tarusakan sedikit lagi nah. Imba dipukul tadi 15 kali cambukan tapakna paget tali salawar Imam Ahmad bin Hambal. Lalu turun tangan deh nah, tangan amas nah mengangkatakan salawar sidin. Imbah manusia melihat nang demikian keadaan yang terjadi nih, main cita-cita mereka hendak membunuh, mendatangkan akan membunuh Mu'tasim. Maka disuruh berhenti hampir daripada memukul dia. Maka dibawa kepada penjara sidin tadi duduk dia di dalam penjara kira-kira 8 likur bulan. Maka mati Mu'tasimnya, maka diganti akan Wasik billah Harun anaknya Mu'tasim. Maka menyatakan pula akan Satap menyatakan makhluk Al-Quran. Maka Ahmad bin Hambal bersembunyi dirinya, maka didatangkan dengan Ahmad bin Nasir Al-Khazai, maka disuruh mengatakan Al-Quran itu makhluk. Maka berkata ia Quran kalamullah. Maka berkata ia ini halal darahnya. Maka disuruh bunuh, maka dibunuh akan dia dan dikeratkan kepalanya, dipancung gulunya dan digantungkan pada pihak masyrik di negeri Baghdad. Ada beberapa hari digantung tadi, kemudian dipindahkan, disuruh gantung ke pihak Maghrib pulang, maksudnya di masyrik, Maghrib pulang digantung. Maka didengar ia pada malam kepala nih membaca, kepala ini membaca napa kepala ini membaca la ilaha illallah dan membaca surah Yasin, membaca la ilaha illallah dan membaca surah Yasin. Ini Ahmad bin Nasir Al-Khazai, kepala sidin dipanggal demi mempertahankan pendapat Al-Quran itu kalamullah. Diandak digan, jadi mbah dibunuh kan aja cukup neng itu, dipanggal gulunya, gantung gulunya di Maghrib masyrik. Beberapa hari pindah pulang ke Maghrib. Nah supaya masyarakat tahu nih siapa yang menantang, dimati. Nah Imam Ahmad Hambal di penjara sudah jadi. Nah lalu mbahnya malam nih bila kapalan ini membaca la ilaha illallah, membaca surah Yasin, dan pada satu riwayat membaca alif lam mim. Nah maka menyuruh Wasik itu di surat kertas, di kertas diikat pada telinganya Bismillahirrahmanirrahim. Ini si Wasik nih. Nah kenapa aja musannif menulis ini supaya tahu kita sejarah. Kayak ini orang yang mempertahankan akidah, orang mempertahankan keyakinan, keimanan. Ditulis Bismillahirrahmanirrahim di kertas tadi. Nah apa tulisannya? Hajar Ra'as. Nah ini adalah kepalanya. Ini kepalanya Ahmad bin Nasr Al-Khazai. Telah menyuruh akan dia Abdullah Imam Harun Al-Wasik billah Amirul Mukminin kepada kata dengan mengucap bahwasanya Al-Quran itu makhluk dan menafikan dia. Maka dia enggan ia melainkan melawan, maka segera akan Allah akan dia kepada neraka. Mungkin ini ucapannya. Dan tatkala mati Wasik diganti akan pada lawas mati pulang Wasik nih digantikan saudaranya itu Mutawakkil. Ngarannya Mutawakkil Ja'far. Maka masuk ia atas Abdul Aziz bin Yahya kepadanya. Maka berkata ia, nang kaya ini keadaannya nih. Hal adalah lidahnya mempadahkan dipadahkan dikisahkan lawan sidin bahwasanya nih kepala Ahmad nih nah digantung di masyrik Maghrib ini membaca la ilaha illallah. Nah dikisahkan nih. Nah ujarnya yang baca Quran, lidahnya membaca Quran, maka didapat pada Mutawakkil itu insaf. Mbah nang dengar kisah ini menemui nangka ini halo insaf. Dan napa
menjahatkan perbuatan saudaranya, maka disuruh kepada segala negeri dengan berkata bahwasanya Al-Quran itu ghairu makhluk, Al-Quran itu bukan makhluk. Lalu dipinta Imam Ahmad bin Hambal dibebasakan, maka berkata ia, telah menerangkan dunia dengan ini laki-laki, maka dipakaikan dengan beberapa kain yang indah-indah dan diberi satu jariah, maka tiada menerima dan menangis ia dan berkata ia, sejahtera aku daripada mereka itu umurku sekaliannya, hingga hampir umurku dibala dengan mereka itu dengan tiada mereka. Kemudian ditinggalkan dia kain persalinan itu dikembalikan. Kata Bishr al-Hafi, tiada seorang yang terlebih kuat atas berkata umpama kata Ahmad di dalam ketika pencobaan disuruh berkata dengan Al-Quran itu makhluk, maka adalah pada ketika itu diberi makamul anbiya karena inilah menyuruh Imam Syafi'i ke Baghdad dan minta baju yang ia pakaikan tatkala dipukul akan dia dengan dia, maka dikirimkan akan dia kepadanya, maka mengambil Imam Syafi'i akan bajunya itu, dibasuhnya dan diminumnya akan dia airnya, kemudian maka ditaruh nang lebihnya di dalam kaca, maka tiap-tiap sakit daripada sahabatnya diberi sedikit daripada air baju Imam Ahmad bin Hambal, maka disapu pada tubuhnya jadi hilang garingnya. Nah, ini nyata adalah bahwasanya Imam Syafi'i, bajunya Imam Ahmad bin Hambal ketika nang mempertahankan pendapat sidin itu dipukul, dijambokkan itu waktu mempertahankan itu dipinta oleh Imam Ahmad bin Hambal, oleh Imam Syafi'i, imba itu dicuci sidin. Beri cuci, diminum bajunya, sisanya dibuat ke kaca. Ini Imam Syafi'i aja mengambil barakat. Itu dah kita tujuh lah. Orang-orang yang teguh dalam agama, orang-orang yang banyak ibadahnya, orang-orang yang saleh. Ambil barakah mereka itu, jangan disia-siakan. Ngapakah? Nang ada lawan orang itu nang kawa dipinta. Nang ada kau dipinta, jangan dipinta. Engkau dipinta banyak. Mudah-mudahan sedikit pengajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat untuk kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum diakhiri